Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ September ha pa 26 nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 2 Peˍtruˆ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 15 leh 16. Hteˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hui baˬ taˉ leh, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai peuˬ. Bawˇ shawˍ ve yaˇ baˬ laˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh yawˇ hui k'ai peuˬ. Baˬ laˬ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ awˬ hpfuhˇ htaꞈ sheˉ lai leh, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw deˇ maˍ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, tawˇ maˇ yaw puiˉ ve piˉ laˬ teˇ hkeh lehˬ, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ tawˇ yaw leh tcuh kaˍ paˍ baˬ laˬ g'uˇ ve htaꞈ tawˍ taˍ ve yoˬ. Baˬ laˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ taˇ k'ai. Chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu laꞈ shawˍ ca piˇ la ve, ca nawˉ la ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, a shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh hk'aˆ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ, hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ g'a te ve, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ hoˉ naˬ g'a te ve, te tuˬ ve kanˇ paˆ teˇ maˬ maˬ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve kanˇ paˆ chi ve htaꞈ cuˇ leh yehˇ caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui geh lo laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh ca nawˉ la ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ la puiˉ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve 40 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ, heh puiˉ hk'aw lo caw tawˆ ve 40 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ suh peuˬ leh, 20 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve leh heh puiˉ hk'aw lo paw tawˆ la taˍ ve, paw la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Second generation tehꞈ k'oˆ loˬ le. Chaw nyiˇ toˆ teˇ toˆ hpehꞈ la ve yoˬ. Chaw chi teˇ moˍ kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo caw toˆ leh Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve suh peuˬ aˉ kaꞈ k'awꞈ paw la ve maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon Mawˇbaˆ miˬ tawˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo yawˇ hui ca chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Mawˇbaˆ jawˇmawˇ Baˍlehˆ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ te luˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ maˇ te luˬ laˇ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ, Baˍlaˍ tehꞈ meh ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ca kuˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Baˍlaˍ k'oˆ ve chaw, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, k'oˆ puiˉ ve, yaw puiˉ ve, mawˬ puiˉ ve, yawˇ k'oˆ k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve, yawˇ hkeu k'o hkeu hkawˇ tcuhˆ-e ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tiˉ k'o maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ ca kuˬ-e leh awˬ hk'a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hkeu tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tan k'ai tcuh ve yoˬ. Baˍlaˍ geh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ haˉ haˉ leh G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ laˬ naˍ tehꞈ k'oˆ leh, gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ tcuh ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha na nyi piˇ nawˬ geh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi a shu le k'o, Mawˇbaˆ jawˇmawˇ peu laˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ ve chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a hkeu mehˍ, ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a hkeu, yawˇ hui hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Mawˇbaˆ jawˇmawˇ Baˍlehˆ hk'aˇ suh nawˬ maˇ g'a k'ai, ngaˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a hkeu tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍlaˍ chi k'oˆ piˇ ve, Oˇ, G'uiˬsha ngaˬ maˇ k'ai tcuh laˇ law tehꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Baˍlaˍ chi awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ jehˬ daꞈ leh, laꞈ shawˍ hk'a biˇ k'awꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve. Oˇ ve teˇ pawˆ gaˬ leh Baˍlaˍ chi nyi ma pa sheˍ ve, k'ai gaˇ la ve naˉ awˬ lawn k'o, laꞈ shawˍ chi ma ma ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hpu shi chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ la ve pa taw yawˇ k'ai gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ taˇ k'ai k'oˆ laˇ ve pa taw yawˇ maˇ k'ai haˆ. Oˇ ve teˇ yawˇ k'awꞈ k'ai gaˇ jaˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw G'uiˬsha chi k'oˆ piˇ ve, Eˬ, nawˬ k'ai, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a hkeu mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'ai gaˇ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha taˇ k'ai k'oˆ a ve kaꞈ yawˇ lehˬ piˉ laˬ htaꞈ chiˇ leh k'ai ve yoˬ. Piˉ laˬ chiˇ leh k'ai ve teˇ yanˇ, piˉ laˬ chi yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh yaꞈ k'aw hawˆ loꞈ-e laˇ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ piˉ laˬ htaꞈ hk'a jehˇ jawꞈ hpehˇ ve teˇ pawˆ yaꞈ k'aw hk'oˆ k'awꞈ sheh taˉ leh k'awꞈ k'ai ve, yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh yaꞈ k'aw naˆ pawˆ haˉ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ loꞈ-e leh haˉ kuiˬ sheh haˉ pui shawˆ laˇ ve ceˇ. Hk'a jehˇ k'awꞈ jawꞈ hpehˇ ve teˇ pawˆ yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai leh teˇ taw gaˬ leh taꞈ iˉ boˆ sheˍ laˇ ve k'o, hk'a jehˇ jawꞈ hpehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ dawˆ ve le k'o, piˉ laˬ chi tawˇ yaw laˇ ve, Nawˬ ngaˬ hkawˇ maˇ na leh ngaˬ nyi ma zuhˆ tuˬ te laˇ ve a k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ geh awˬ ceˬ htiˇ maw maw te laˬ ve nawˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ chi hk'e te laˇ jaw le k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi Baˍlaˍ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ leh, piˉ laˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ aˉ htaw ka leh huˉ a ve law ceˇ. Piˉ laˬ leh maˇ boˆ leh k'ai k'o, Baˍlaˍ chi g'a suh tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Oˇ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'oꞈ-e te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, K'ai, yawˇ hk'aˇ suh k'ai, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e ceh tiˉ nawˬ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'a leh, Mawˇbaˆ miˬ tawˍ kuiˬ lo deh taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Baˍlehˆ hkeu tcuh ve, shehˆ pawˆ tehꞈ maˇ hkeu tcuh ve, Baˍlaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, bon naꞈ hkawˇ ceh tiˉ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ bon laꞈ hkawˇ ceh tiˉ tawˆ la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ hpu shi chi ma ma piˇ a leh hkui tcuh ve htoꞈ ma pa taw nawˬ maˇ hkui ve le k'oˆ htaˇ, Baˍlaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ ve aꞈ peuˬ k'o ngaˬ k'oˆ maˇ g'a k'oˆ leh k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ bawˆ yuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ bawˆ loꞈ e ve te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 31 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Baˍlaˍ chi hpaˇ htaꞈ kaꞈ le, teˇ pawˆ tiˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ a ve, Taˇ k'ai. Ngaˬ ve chaw aꞈ, ngaˬ bon daꞈ ve chaw aꞈ nawˬ maˇ g'a hkui k'oˆ piˇ a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˉ lawˉ peuˇ gaˬ la ve kaꞈ, yawˇ maˇ na leh k'ai gaˇ ve pa taw G'uiˬsha k'awꞈ k'ai tcuh leh, hkui hkawˇ aꞈ kehˉ bon naꞈ hkawˇ ceh k'awꞈ yaw tcuh taˍ ve k'oˆ ve. Awˬ lawn chi ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 15, 16 teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a ve, Baˍlaˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ taˇ k'ai k'oˆ ve. K'o Baˍlaˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ taˇ k'ai k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve le, chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve hk'e te leh nyi ma awˬ hk'aw k'o hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ heuˆ gaˇ leh sheˉ lai ve hk'a biˇ cawˬ ve. Baˍlaˍ awˬ hk'aw nyi ma chi hk'e cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ leh laꞈ sheh k'o, hk'a laˇ hk'a laˇ maˇ heˆ maˇ heˆ te ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve chi Baˍlaˍ ve yaꞈ k'aw. Mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha aꞈ ca leh nyi ma awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve cawˬ ve chi Baˍlaˍ ve yaꞈ k'aw. Laꞈ shawˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve chi hk'e le ve teˇ hpaˍ chi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tuˉ tanˇ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ve awˬ lawn Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve chu jaˇ ve yawˬ ehˉ yuˬ leh tuˉ tanˇ tuˬ te ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha tanˇ tuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ mehˆ, G'uiˬsha na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o chi hk'e te na yuˬ leh te ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. G'uiˬsha teˇ ceuˬ k'oˆ a ve kaꞈ yawˇ teˇ ceuˬ dawˇ te ve htaꞈ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ laˇ le. Awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ chi ve htaꞈ maˇ na na-e te leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon, bon yehˬ awˬ pon, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve chi ve ngaˬ hui G'uiˬsha heuˆ gaˇ tuˬ ve heˆ laˇ. Ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na na-e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na na-e te leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi Baˍlaˍ ve yaꞈ k'aw yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ a kaꞈ mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha ca leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˇ suh k'ai ve chi ve htaꞈ Baˍlaˍ ve yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ k'aw chi ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ nyi leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ g'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Cawˬ k'o lo miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve, taˇ pyawˬ te ve, caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve, mehˆ shiˍ nyi leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, Baˍlaˍ kaꞈ Baˍlehˆ yuˬ ve laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ nyi leh heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha taˇ k'ai k'oˆ piˇ a ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ lehˬ, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve laˇ. Baˍlaˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve, mehˆ shiˍ nyi leh heuˆ gaˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ pa taw nyi ma uiˍ ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ k'o, ngaˬ hui htawˇ g'a luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, ngaˇ hpfuhˆ ve hk'e teˇ hkui teˇ ceuˬ teˇ hkui teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Baˍlaˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'ai maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ a kaꞈ, laꞈ shawˍ maˇ nawˇ maˇ hteh k'awꞈ yuˬ laˬ ve htaꞈ mawˬ htaˇ yawˇ k'awꞈ k'ai gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a lo teˇ pawˆ tiˉ te a kaꞈ hpu shi chi ma ma g'a tuˬ ve, awˬ hk'aˇ ca mawˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai htaˇ k'o teˇ ceuˬ, ngaˬ hui a shu a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ loˍ htaˇ k'o teˇ ceuˬ te leh, G'uiˬsha maˇ loˍ htaˇ k'o teˇ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ laˇ. Chi hk'e te ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhˆ ehꞈ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ chehˇ k'oˆ ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te chehˇ taˍ ve Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˇ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui lehˬ, hk'aˬ hk'e ve tuꞈ ve hkanˍ ve ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve, nyiˉ la baˆ la ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ taˍ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e paw ve sha ve awˬ ceuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ ceuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw baˬ laˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ chaw maˇ maˇ k'ai chehˇ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, geu yaꞈ maˇ yaꞈ ve, te poˬ te leuˉ ve, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve pa taw nyi ma uiˍ ve, ngaˬ te k'o hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ, baˬ laˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'aˇ suh taˇ k'ai tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve pa taw, baˬ laˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ baˬ laˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ k'ai k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ leh te chehˇ tuˬ loˍ sheˍ ve le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh nyi ma taˍ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 17 te 19 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ leh, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a dawˇ law tuˬ, yawˇ hui htaꞈ taw piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ awˬ pon awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a dawˇ law tuˬ, yawˇ hui htaꞈ taw piˇ-oˆ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh dawˇ law ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ. Yawˇ hui lehˬ, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ maˇ chaweh te tuˬ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ chaweh te piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ taw piˇ-oˆ. Chi ve awˬ paw sha leh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ g'a te tuˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Shu htaꞈ awˬ bon te piˇ k'oˆ ve, shu htaꞈ daꞈ ve kanˉ maˇ chaweh te piˇ, shu htaꞈ hk'a dehꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ga piˇ. Chi ve awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve paw ve sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te tuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui daꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ tuˬ ve awˬ pon, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ-oˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ taw piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, shu htaꞈ ha k'aˉ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve pa taw, baˬ laˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, nyi ma uiˍ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai leh, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo yehˇ leh, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Baˬ laˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh taˇ k'ai. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ceh tiˉ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo g'a nawˇ la leh, ngaˬ hui teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ leh, g'a te k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te leh awˬ leh meuˇ te peuˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a leh ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui loˍ leh ca chehˇ taˍ ve yehˬ awˬ suhˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ ciˇ tuˬ, mawˬ tawˍ saˍ kehˬ vuiˬ ciˇ tuˬ htaꞈ naˍ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ vuiˬ tuˬ awˬ pon dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ biˇ laˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha haꞈ k'aˉ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ ceh g'a zuhꞈ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shiˍ law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˇ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve nuˇ nehˬ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ piˇ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ piˇ. Nyi ma yeˬ leh yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ te ve shiˍ uˉ tcuhˉ g'a yoˬ. Taˍ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ peuˬ ve nyi ma nawˬ cawˬ hpehꞈ tcuh piˇ-oˆ. Ha pehˍ ve leh dawˇ zuhˬ g'a zuhˬ ve htaꞈ nawˬ te tuˬ taˇ leuˉ piˇ sheˍ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ piˇ. Nyi ma yeˬ leh yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ te ve shiˍ uˉ tcuhˉ g'a yoˬ. Taˍ ve htaꞈ te tuˬ maˇ piˇ puiˉ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw cawˬ piˇ. Meuˇ ve chaw htaꞈ ca piˇ tawˆ piˇ tuˬ htaꞈ nyi ma hk'aw taˇ leuˉ piˇ mehˍ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ piˇ. Nyi ma yeˬ